अतियाद इताउ ताउना पाइरिबा लेचिलगी सक्तम मरुभूमिगी लैमाइगी सक्तमना होंबगुम मियोइबगी पुंसीसो अहोंबा नाइरी मेदामगी पुंसीदसो अहोंबा अमा सिनख्रे जोसना मागी सागैदा पुसिंदुना नुपी मयुम यौरक्ले सागै अमदी लैकागी अहलमन तिलंबा अदोमदा खुरुमलमलगा इमुंगदा चंगक्ले कारोमदा निंगोल हुसियाउना काखतमिनरक्लगा फमुंगदा फमिन्ने तामनाना मफी प्रप्रप होंगे तौबगा निंगोलना इनमा ngaktingayudana फुल्ले ऐ हैनद्रे अमो होंगलगे कैसु कायदब नत्रो फतब्रो अदुदे ऐसु खंगदिये कैसु कायरमोइदा इनमा मनीसु ममोगी मनाक्ता चंगकपनी फनेक अमा पीनबा हाइरई ने फनेक अमता पियो सिदी लुम्बदा सिगे तौवे हुमांगनासु लोइरे तिलोना ngakta ngaiko nine purake warasu wana ngakta ngairamo hairaga kaadudagi famnaba phak ani puraga thokre ningolso tamnagi kaado koile leiraga yingi double bed achoba dugi kankhaldo baby pink machuni ngaurok ngauba faklang wall da black na frame oiba picture homo khak mafam chana theli amana uche ki picture ni amana nature gi scenery painting ni aduga amana wildlife ki photo ni ka aduso pen khe chawbana sofa set amasu khili adu phawba atum komi nupi mayam do lakpasing nupi mayumgi yumlei kaire ubada kalakpasu yawi phajamali sel pairamgani haina murumrum su sonai ningolda as inama noise nungai jaram ningo tamnana nungai teda pukchikchi e mi leitabani itom taga oire inama na khoirom dala adi am hena chi horani ne dudi aduni khara tapno honglani nupa mayum da purakpa chapot ka sidat semlamba chapot ka tawraga amuk chaminare halam daido manem amadi sagai gi manem thokpa moi homuk changlai tamna gi manak changlaga luba chawnga chapi ani ini piraklami sebema sidagi dine pakna chathoke so haire roi aduna namana bilakpada achapo chaminawo yamdi yamdre hairaga leiriba moigi leka yi mi singduda yenglaga machanu pana sinirakpa wado tamthorakle lising amada hen pirambada imanang getloni kaina dhaptor ini mauda natre kaadada leiriba khudimakto wahalawna noi lekai gi hal amana tawde tawramni mathaw yam mandana madu angdo karan yam tabani ajarana sida nati man haiba wa thawdradi lohong nongan baga tongan chani imanang nupide insilaga tapta gai olhanni na hairibani moi kangbusi yabani natei chaba amate ngangdabani waso yamna pamba moi manak daga phomkhradi matam hokkiba khangauthadana yumdane chei chaba yam yaukre ajarana gyan ga tajadeda aidi chasi phai haiga doribra phatte haiga doribra khangdre amuk laisilai bema irenjana leiramoko imana yam thuna lobala adongni hoima asumna nushina makokta sunan thabiram laga thokre atai mari mata singduso sel khara khara pirammi chanabi oibana harau harau asumna hanakre macha nupina mayumda halaklabaso joydi wakhal inung nungai jaramde migi oikhre yumsidagi nong machat khini khanbada thamoi dum laiman oirakle matam amada macha sigi mafam chaba matangdi hairaga wakhalna laiman oibado macha ni pisi chahi fadana leiminaba fanglaroi haibagi awaba mu haptilakle chak tokpadi fana kuikre phamungi kangtholda mon nga khatana leirammi thainagi photo sing album sing ado loina puthoklaga amamam hangatlaga yenglammi nahan makai nongmata yengdabani kayabu thoina ningsinglude yenginglude adubu ngasidi nungsirakpana yengi tamnana hek pokpadagi hojik phawbagi photo ngaktani picture piklingai mamana tamnabu pamlaga phamungda phambagi matangso yaurammi mama macha anigi photo da nushina yamna pamuzana matam mabuso ningsinglaga sonjai
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯀꯥꯎꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯊꯕꯥ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯦꯜꯕꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯡꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯀꯞꯇꯁꯨ ꯀꯞꯅꯔꯕꯅꯤ ꯖꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯊꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯔꯦ ngasi phawbadi kaudre adubu hayeng kauba numit amada kuina ukhidrabi nangse aigi wakal sidagi mami sam khidra kire nang nungai ne layu ko hauzik di chasu mayum pan khidawre thaba ai amu puksik si haurani ne nang leizaram labadi yang hang na hinglam oi ko icha se hek chat khibadagi ai kuina punsira roi haiba khangle adubu hai hauzik ti sirabasu yare aigi thabak thoram loisilakline mapagi ka manung mai sum ngan baduda tamna su mapasi tumjibra yengba changaklami thongi makhol na kitang ki laung na hanglakpada joy mapi satai thokre machani pi sanglakpada nomi tawraga hairei haima tumjibra nangbo pungse thengline tamna mapagi manak changaklaga phamung machi da fam tharakle Pabungi kagi may than baduda changa ini tumba yadramo joy wada basaraga noktun hairi isana ngang oiringe gi photo singse nungsiena sum yinglambanida pabungna sidagidi ipagi naktasu kuhina leiraroido adubu thinglubadi yaba natte ningol oina poklabadi yumlep tamlunaba sagai ama hongduna nupa mayumda chatkiba haibase masana tabani pabung chahi ama mukti laikhigeda pabungi nakta sum matam kharani laikhige khalle adu yaba natene nangsu matam charabani ngai oigadori baduna su khara thuna hongbisi hairami baduni moigi su mau yamna pamjaraba jani aduda pabungna matha sari base ichana cha ising thong bhai tabasini matam yam leiri kokta magaloire asigi wari adu pabo tumna batoro yam thengna su phati pungse thengli hoi hoi tumadawni hayeng dagi tilogi mahot sakto nangna thongba tamlo George budi nangna ngamni mama dudi nangna ngamgi khaluno ko is aisibo bet mangaire aina hena gyan tai sum hairi bani da pabongna sohening dawagi pabong tumthongna batawro ai kaiso pabong chen thana ba thabak tawroi ba aigi damang mathayam saruno aina thokpa ngamnaba loina hotnani tamdana mapagi kankal sembiramle phaijuptusu yengsinbiramlaga kagi maidu muthatlamnaga amu magi karom da changaklami phone yengbada message ka miss call ga amatta leiramdabaduda bitti khangtek tekre man hek tawrudawsu mamal khara lehaningbagum toksillamde somdana tongana marup ahumdo thenglaphaw wari nungairami ngasidi khara su paisin khibanina nungai beheli jeoso khara dum paisin khre jeosna legalize toramina ngawya kaino ngawruga mingonda karan toru sunate chahi su adum thakpa saba yabai matang oire natro borisna nupai khoidi imung punaba sel tanbada sabam lanpham kaya ama thengnaribani aduna khara nungai thokpa tabani eronna adune me aina hainingi siso Jos na eronda mon silakle nangsu sahidi fana yame mirem oiba okjuba wakhala ma hongbadi fai eronna oktri nupi heksen manumitai mirem oiba toke na wasakre borisna ai bu haizau haradi nupi thidringai nungai orosida lei nupi hek thibadairi nupa amuk tonba leite nupi na yana bu satkadra imana yana bu satkadra eronna is mauga manemga fight yam tawbaga mandra borisna yum mama paladi khara su khanaba yawdradi kaino khanadaba imung buleibro
nga khanarasu amu penthoknabadunani nusinei haise Eronna Narendra Modi sana leirajira khangde nupi thidabi Borisna as mi adusu nupi thidabani hojik matamdabu nupi thide haraga relation matangdadi PG loiba kangbuna 90% oiramni adubu udramina hairu yadi court ka batalli Eronna aidi ori oizari kuina pakhang oiraklaso Jiosna nangni hena chingnakhre Eronna faginate nupi pharu baduso aidi chammini lemini haidana masa khitang bu sukpi bana tibo Jiosna maming tagi chelobai jail yobai wani natro Eronna Boris ta onsilai nasa nupi sembadadi lemaroi Boris na machin thiraga chairi namai nang phagi dagi phugaira kanikona seran ga turan ga punba yam nungai roi dori ngawkradi mayum kawbani aduna homework Jos ki kadada nongan khre machal nupi di matom ta chatkrabani machal loba lakpa moi humle hore asarana thaba inkhak loina loira phawba hagonarak tabaduda hawdok pachangak lami phamungduda moi humdo chanboi chandaboi namsilla tumlami phamangduda leplaga hai hagonaron he noibo koinu ni he phanadi lire angang dona tawbasibu karino nupi thiraga gyan tagadra hairaga hena ngawbi phibamda laktoib zala Eronna mamit pangthok tabi hairi nupi thi hibadaidi nasa nupa gi phamungsa tumba yarare aduna khita tumhoge tawbani ima hagonaro iru mai thazaraga ne cha nungga thaknaba Josna ima nungsibi khitang tungkhige Borisna yumda nupi misaina pena tumba phangda kuire ngakta tumjage Acharana hai ising hezi electric dane hagolo haibirisini yumsida nisaga thaksilaga ngawraga leine aina yaningdaba thaba ngaktani noina tawrise kangkhal hogalakname Acharana phaijupta su chingthoklaga thupchilakpaduda Josna haurani matang sadana thabak phabisi imagi Acharana hagolo nimitna namsinba phate ko hairam laga thokre nupa singdu su hagonakre iru loina lujanaraga cha amuk punna thangminarami paw taramali surusu ka manungduda tuminna kappaga laikre wakhal fathaba ngamdabana adungai gi matam amada mabu aduk hakna yamna hena nungsibiramba nupasigi nungsibada ngawrubana adogi nungsibada mayum palaba matung phangaktabadagi nupasiga paw phaunagi mabu amuk hanna magi nungsibana punsilaga thamge khallubani adubu yaramdre punsigi khongchatsi aina pami haiduna thangning ba maikaida thanglubada lambi leiramdre nanthokhiba nga chawbagumna Joski nungsibado ngasidi taxi solaga lehore mama ibe masu machanupi gi wakhal karigi khangdani khanglibani wakhal tadaba machase matomda wakhal tarjaraksano haiduna ngairi machanupi ga koinarami haibasi laikai khudingna khangmana mama si pawsu tarami paw tabada machana nungai sadaba aduga amo machagi punsina mamon nokne hingba ngamjadabado urubada makhoi su chawna soikre haiba khanglakli adubu machagi maongsida makhoi su soikre haibadudi hena naw chawkhrani khangmana haidoklamde nungsina jaba ani sida yekluba makhoi su hawjaktada nungai taba poklami wakhal mangna phisa kholda kanna phisa ringe machana pina thoraklaga nakandagi yamna tapna kore ima masadu ikhangkhangi machadu su leithoklag yinglei mamagi nakanda famaklaga ai nupa mayum chalage machagi chimbaldagi thorakliba waise thamoida kari khallaga hairakpano khangi nungaizade nungaite haidunabo asoiba khongthangdi machada karam thangaluni khangdaba saraga harau singabo yaningde pamde haiduna so ima sumaina sum leiba yaba nate aigi tungi khallagani aina ngase yumda chalage haise phare ichana bu yumda chalage hairadi imana riki kongi adubu ibema imana hainingba wa khara ichada sinage makhut namana machagi lengzumda amuktang pairaklaga machana wakhal tana bhairei
luhonglabꯤ nupi amana magi mapuroiba nattaba atopa nupa amagi wakhal khallaga leiba phatte mapuroiba punsi tengale aduna nang puroiba nattanane kana amagi wakhal khanganuko Suru makhol niklaga hairei ipuroiba duna aina taba kana amagi wakhal khanbadi yamra kaidabra ima nupana atopa nupi amagi wakhal khanbadi yaba aduga nupi duna khallagana punsi tele haise kaigino imagi bema aina da George lachabagum mana sukana amabo lona nungsiriye bema masina mana ibu mirai haibadi natte adubu ima aina tabakana ama sumlaining oiraga leirabada aina kamai nungaini aiso aibu yam nusibirakhiba mahaktugi nungsibado nungsiba tabani adubu aiso nungsiba masak khangbanina mana nupido kaukthok yadabai maramsu ai khangi khangna ai sungnu nungaite kaisu khandaba saraga amo mamada kitang suwarokna pumna maklaibakini khallage mabu kaubiro aduga ai asum hinglurage hairamlaga amo imunglom changkre mama so machagi mataududa nungaitana yenghori aikhoina di phanabani haidana ichasingna khanjagadaba phirepta khut thingzilubana ngasidi kayada ningangmaktribano aikhoisune ichasingi mafamdadi yamna soikre Numidang wairam oirakla pauga mata phaurakti nupado khazik tagi fazana di sounding lakle balcony da thorak langa phamli bani wakhal di side laitre nupa se kidorangwani kadai chitlangwani kanaga pulangwani haibagi wakhal laikre tamnana ai kauk thokpa ngamkhai kedorino sini aina phone tawge so yam nonjaba yam pamjaba mankhini pambadi pamjaraso aina haidi yum yoba kyam pire aduda so hango haiba aduga hozupau kemta so hairaktene somda Kisorga acharaga su yauna makhoi ahum khak wari khanarami Kisorna luhongbasi moina su thujinba pamle itina so pame adubu aina di khara ta phaningba akhoi bong yi thabak sitang phajana mai pa aningbani acharana haying natro moina lao wa khanase haibadubo mani che adudani aina iche ke ibungoga su punna wa khanase haidana haijila isiso karidi upaile nupi mayum na tausi haibado tauba tabani Josna matam kitang gaithog yesindubudi aina fazana haibada adum yarakanida aduda cheluraga sum hongdebi thambase nungaitaba adugini pabungna haijaiduna sidi imungani yadabe makhaso polida Kishona Jostai nangna khangdaba khara leiba adunani mamo aiso ayambana di khangida hai nangna khanglidudi kitang khaknine aina khanglisina mayamni Josna nattiba Mai Kumar haiba puksep tuga aduk yam luna mamoga tinaramise kaiginoba nan geidi siwa se haige toraga kawu kawi aidi mabu fattaba mi loina binu mamo hayeng mamo siyauna da sata jani aduk hangna fattaba mi nateda namana banina kankhala inine imung manung fau nusiba ngamdaba mana mamu bu nusiramni de aidi thajaba ngamde sukta su thajaba ngammoi sum chaksak imung duda thilak tau saruk aidi na khaye masengna bana fani khalli acharana ibungo yare nang changkro nanga wari sanara di luhong be numit khana badane numit tarani nang mamo ga iga sana jahorage hoi hago sakrage ado luhong badi nupi mayum na pamado adum tausi ko ima aikhoina wa ngangumse hairam laga hagolak mama gi ka manung lomdagi thoragle magi ka manung changai phone yingbada tamnagi miss call message amata leramdre ai message ka leram gadra kaina bit ilena changaga kino toromisina masi nupi se ai se magi oirani ek khangmadagi lai tho obra kainom tawreda hana di sor hon bafau chaning ta na hon ge ngamde nomaizing fau pathandabani chagat ngasine message am phau leramdeba hairaga call tawsilaklami pairakti amuka tawsinbana pairaklami hek pairakpaga asam nairi madam nang se am ngammi ko yam chauthuine kemtaga hairakta ngammeba amuka thok chansilaga nongmada luhong thora madam ngamoi kai khalira tilona ibungo be madi barum changkhini khangpre khangi tilo eram badada
ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯆꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯨꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯇꯤꯜꯂꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯛꯅꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯛꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯔꯨꯁꯣꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯍꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯔꯦꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯑꯁ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯍꯤꯔꯣ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯖꯣꯀꯔ ꯇꯥꯔ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯧꯗꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯅ ꯖꯣꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯈꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯖꯣꯁꯨ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯅꯤꯅ ꯇꯝꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯨꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯛ ꯇꯝꯃꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯆꯥꯛꯄꯤꯔꯣꯏ ꯌꯩꯊꯣꯛꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯀꯣꯔꯠ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯝꯃꯦ ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯖꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯍꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯆꯠꯆꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯁ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯃꯝꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯎꯪꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯖꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯎꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯈꯛꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯐꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯛꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯄꯨꯡ 7:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯖꯣꯁꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯝꯂꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯝꯅꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕꯣꯏꯔꯦ ꯈꯩꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯁꯇꯃꯔ パꯈꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯅꯤꯛꯇꯧꯅ ꯅꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯝꯅꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯤ
ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯖꯣꯔꯁꯨ ꯀꯦꯝꯇ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ